끝나기 들겠나요? 안나기들 끝나기들 끝나요. 안나기들 끝나기들 끝나요. 안나기들 끝나기들 끝나요. 안나기들 끝나기들 끝나요. 그대에게
кайгылар. Булыр, бәлки мине гаепләрдер. Авыл моңын артык йырлауда. Теләһәләр генә ни әйтһендер. Тамырдарым минең кырдарда. Теләһәләр генә ни әйтһендер. Кырдарымды һагынам мин һаман. Әйтер берәү, бит авылыңды ташлап киттең һин дә бер заман. Бар нимәнең якын күңелемә, тугайдарның шаулап үтүе. Бер гомер бит үде, башактарның баштарына һыйпап үтүе. Бер гомер бит менеп батудары, каршы тауга, кая таштарга. Ошо тауды, ошо батударды ни йөрәгең етер ташларга. Сирләштереп быел кайткан идем. Сырхап үтер тиһәм көндәрем, бер һелтәнеп бесән сапкан идем. Ядылдылар, китте тәңдәрем. Ана улар, ердең хужалары, халыма катлап, эштән кайталар. Күрешеп калам, күрешеп калган сакта, кулдарымда майлы тап кала. Шатлыктарын ошо кешеләрнең, кайгыларын мин месит күргән. Улар менән күпме ер һөргәндә, байрамдарда күпме типтергән. Ерем мине эшкә егә, кеше булһын диеп үстергән. Ошо ерде биргән игелекте мөмкинме һуң ташлап китергә? Юк, авылым, һинһез бер касан да яшәмәнем. Яшәмәнем, һиңә генә лә мин бикләнеп. Китәм киттем, һагыныр өсөңдө. Юк, мин һине ташлап китмәдем. Рәхмәт.
Ырыуым минем Катай, ағасым Карагас, кошым кызгым, тамгам булыр балга. Башкорт халкының Катай ырыуы тирәкләнгән, дан алган, сәскә аткан, изге ер Балакатай ерендә, Түбәнге Үтәш авылында дөньяга килгән. Миңә бары 17 яшь. Исемем минем Алтын ай. Гаделлек һәм сафлык символын аңлата. Өләсәем миңә бәләкәй сакта Зөһрә кыз легенда көйләде. Үгәсенең кырхытуларынан арыган кыз Зөһрә күк йөзеннән ергә баккан айга эндәшә. Үзен күккә күтәрүен һорай. Зөһрәнең теләге ысынга аша. Гаделлекте яраткан ай кеүек, мин дә киләсәктә кешеләрне явызлыктан, хата алындардан якларга, акларга теләгем. Теләгем башкорт кызларының милли йөген, төп асылын, халыклыгын күрсәтү. Башкорт булып туугас ергә, башкорт булып калайык. Киләсәккә рух, имандан, ныклы күпер халайык. Рәхмәт.
Кызгандан кыза бара. Киләһе бәйге өйгә эш итеп бирелгән иде. Милли аш-һыу оҫтаһы. Был бәйгегә һәр һылыуҡай үҙ ҡулдары менән әҙерләгән башҡорт милли ризыҡтарын тәҡдим итәләр. Беренсе бәйгесебеҙгә һүҙ бирәйек. Башҡорт халҡы элек-электән ҡунаҡсы булған. Хөрмәтле ҡунаҡтарҙы улар ҡымыҙ менән ҡаршы алғандар. Шуға күрә үҙебеҙҙең ҡымыҙҙы һеҙгә тәҡдим итәм. Рәхим итеп ауыҙ итегеҙ. Башҡорттарҙың аш-һыуҙың бер төрө. Ул көс бирә. Тағы бұдан әнесәгіл бик тәмле була. Сөнки булда ул файдалы ла. Ашҡаҙанды, өйөр, бауыр, нервы системаһын эшмәкәрлеге яҡшырта. Bayramlar təniyədir. Bismillahirrahmanirrahim. Ризыҡтан киң булмайым. Килер ризыҡ ҙур. Мин бешерҙем берәмес, бәлеш һәм башҡорт һауын була. Ул бик уҫал һәм һаран булған. Бар ябай халыҡтың уңышын тик үҙенә алып торған. Булхан бигерәк тә тәмле кәстәр ашарға яратҡан. Көндә үҙенең ашнаҡсыларына ниндәйҙер тәмле кәстәр килтерергә һораған. Ашнаҡсылары йүгерешеп уға ниндәйҙер тәмле кәстәр килтергән. Әммә ханға берәү ҙә оҡшаманы. Бер бәләкәй генә башҡорт ауылында Әминә исемле ейәнсәре менән бер ҡарт-ҡортсо йәшәгән. Әминә бик бешеренергә яратҡан. Олатаһы ул бешергән ризыҡтарҙы маҡтап ашаған. Тәмле бешереүҙең сере нимәлә тип һораһағыҙ? Ә бына нимәлә? Ул һәр бер бешергән ризығына бер ат бал ҡуша. Шуға күрә уның ризыҡтары ауыҙҙа иреп торорҙай булған. Бер көндө Әминә олатаһының яратҡан ризығын бешергәндә, онға йомортҡа ҡушып баҫа. Усында ҡамырҙы тәгәрәтеп, бармаҡ башындай ғына бауҙар китә. Ошо бауҙарҙы ҡайнар майҙа алтын төҫкә кергәнсе бешерә. Был турала хан ишетеп ҡалғас та, Әминәне үҙенә саҡыртып ала. Бер ауыҙ иткәс тә, саҡ-саҡ телемде йотманым тип ҡала. Ошо көндән башлап башҡорттың төп ризығы булып сәк-сәк һанала башланы. Бер байрамда үтмәй беҙгә сәк-сәк һикән. Бер табында булмай беҙҙә йырҙар һәм бейеүһеҙ. Үҙе бай, үҙе татлы, иремдә мин өҫөҙ. Әллә сәсәк яратҡанға күңелем тигән хисле сәк-сәк. Татлыма сәк-сәк, баллы
Башкорт ашы бигрәк тәмле, иң тәмлеһе бишбармак. Файдалы уның һурпаһы, эсһәң әгәр ҡоротма. Шуға батыр башҡорттар, ҡоростай ныҡ башҡорттар. Һаумыһығыҙ, мин башҡорт халҡының милли аҙығы бауырһаҡ бешерҙем. Ни өсөн тигәндә, был беҙҙең өйҙә иң ҙур аҙыҡтарҙың береһе, сөнки өләсәйем уны бешерә торғайны. Бәләкәй саҡта мин өләсәйем менән үҫтем. Шуға күрә бауырһаҡ еҙе, бауырһаҡ үҙе минең күңелемдә йылы хистәр, йылы хәтирәләр уята. Шуның өсөн өләсәйем һанап мин бауырһаҡ бешерергә булдым. Һеҙгә лә бауырһаҡ тәме оҡшар тип уйлайым. Сөнки был бик бәхет һәм шатлыҡ менән бешерелгән аҙыҡ. Рәхим итегеҙ. Мин һеҙгә ғаиләбеҙҙең иң яратҡан ризығы бәлеш бешереп килдем. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, жюри ағзалары. Мин үҙемдең балаҡатай яҡтарымдан башҡорт халҡының милли аҙығын бауырһаҡта алып килдем. 10 йомортҡаһы да иләп олмош, 1 стакан аҡ май иретеп һал, һергә ҡушҡан семтем сода өҫтә, балғалап тоҙ, ҡамыр яһашынан. Йә, булдымы? Ваҡ-ваҡ киҫкелә лә, тәгәрәтеп яһа оҙонса бал, борсаҡ-борсаҡ уны ҡырҡылап сыҡ, үткер бысаҡ менән йә теш турал. Шыжлап бешкән майҙа һөҙгө менән ботаҡ, болғатып тор. Ашыҡтырма, бауырһағың алһыу төҫкә инһә, табының үтер матур.
Баллап өйіп қойған, сәк-сәк була. Қалай еткенде лә, құтлы затлы. Юққа мені байрамдың ең зиннәтлі күстәнесі. Тибер бауырхақты. Ашығып, тәмлі болған. Белүебезчә, 2021 ел сәламәтлек һәм әүдәм гомерлелек елы дип игълан ителде. Һәм безнең киләһе бәйгебез. Һәм без әле безнең кызларыбызны сәхнәгә сакырабыз. Рәхим итегез, кызлар. Безнең кызлар матур итеп кенә тезелештеләр, һәм без һүзне жюри әгъзаларына тапшырабыз. Хәерле кич. Катнашучылар, олуг кызлар белән, катай кызлары. Менә безнең сәхәр безгә һорау бирәбез. Еңел генә һораулар бирәбез. Мин түгел. Шуңа әһет кемгә шуңа mana bu olgudu kudarlarına olgudu kudar kudarıp sol horoga cevap berge tiyişi. Mana menen herge birinci horo. İngilgene horo mana Bашкортостандын халық артисти Ариф Габитов Нинде ауылда туған. Хәбәйттеген 7-нче номер булды. Так, тагыла. Мына бизге айттылар, колуңузду көтөрүп. Мына тагыла ким колду көтөрдү деп аткан? Так, колдунса биринчи эбит. Хедда шулай деп ойлойм мына. Мына биринчи номер айтегилер Ариф Габитов Нинде ауылда. Бізде Башқұртстанда мен деге өден сәнғат кіші болғас, біргешінде қорада білген, но ләкин оны білерге тейшіге. Башқұртстанда 5 Советтар Союзының, Советтар Союзында томаны ғылдай дейін, ләкин біләхі дейін. Советтар Союзы да Башқұртстанда 5 Советтар Союзының халық артисі біздің мұна республика. Ашылардың үсәуі Белорет районы Қатайда. Так, қолыңызды көтердіңіз 5-нче номер. Микрофонға жақынырақ келіп айтыңыз. Арслан Мүбәрәков. Шунан. Yok yoldan ısırmayla, bana birinci numara gelip ettik. Yok bana yetince ne var ya da hep ettik diyorlar. Birinci ettik. Güllü Mübərəkova. Hep ettik. Sagir İsmailov. Так. Гали Ханшин. Лаф ettik. Бұл өз мына бірінші номер 5-нче айтты, 7-нче, 6-нчы сақ қана яңылыштығы. Ғали Хамзин бик бүйік үйірсі, ләкин біздің арабадан кетіп барды. Ол СССР-дің халық артисті, Башқұртстандың халық артисті. Яды бола ма? Her horavuzda mana Zelifa Ahmadina aytib berdi. Халыкайдар, хайырлы көн барганга шундый мөләйем кызлар, шундый матур булып тора. Менә горурланып каралып торам, безнең Белорет районында шундый матур кызлар үсеп килә. Аллага шөкер, рәхмәт сезгә. Харам шундай. Безнең якташлар арасында, бөек якташларыбыз арасында Исмакай авылыннан Ярбай Хаматов туган шулай бит. Onun əsərlərin aytıb 19 romanı gün күргәндә, evet 19 romanı əsərlərin менә әйтеп сыгабыз, алтын сынагы. Dünya Amore romanı. Ақман, Тоқман, Қатайдар. Тагыла. Бөртекләп елы алтын. Я молодец, рәхмәт. Тагыла. Бөртекләп елы алтын. Ярай, үз җавап бирдегез. Рәхмәт.
Беләһегеҙ, рәхмәт. Менә бөйөк беҙҙең шәхестәрҙе иҫкә алабыҙ. Абаҙаҡ ауылында кем тыуған? Бөйөк шәхестәрҙең береһе кем? Роза Кучукова. Эйе, тағы ла кем? Василия Фаттахова. Юк. Айгиз Баймөхәмәтов. Ул әле бик бөйөк шәхес түгел әле, ул әле үсеп килә, Айгиз молодец, но әле менә иң күренекле, иң бөйөк, иң танылған беҙҙең шәхестәр араһында кем Абаҙаҡ ауылының? Әхмәт Лөтфуллин. Молодец. Әхмәт Лөтфуллин, 6-нчы номер. Молодец, рәхмәт. Мына беҙҙең тәбиғәт матур битендә мына иң бөйөк, иң ҙур тау. Бөтәгеҙгә лә бал ҡуябыҙ, бөтәгеҙгә. Аның бейеклеге ниндәй Ямантауҙың? 1 километр 642 метр. Икенсе тау ниндәй? Иң бейек. Ирәмәл. Оның бейеклеге ниндәй? 1582 метр. 1 километрда 562 Икәнеке. Рәхмәт. Мына беҙҙең ошо Белорет районының ниндәй райондар менән сикләш, беҙҙең сик ниндәй райондар менән? Учалы, Ахамил, Балаҡатай, Баҡалы, Ҡойбы, Учалы, Тағы ниндәй райондар? Менә, күреп сыйлыҡ. Салауат районы. Һеҙ 6-нчы номерҙе райондан үтегеҙ? Мин Белорет районынан. Мин уйлағайным, ҡыйғанан шуға Салауат яғына әйтәйем. Тағы ла? На западе. Ниндәй райондар? Сафари районы менән Сафари. Мәләүез. Тағы мин һеҙгә бер һорау бирәм сәнғәт өлкәһендә. Сибәғәт Яруллин дигән баянист була торғайны, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Шул ниндәй районда? Белореттәргә түгел. Ҡыйғылар, һеҙ белмәйһегеҙ, Белорет районынан, әйтегеҙ, Ҡыйғы районынан дине. Шуны. Ярыҡылар рәхмәт. Ҡарағыҙ, һеҙ әле аҙалтлар битендә ҡайын ҡараулар бит олар белергә кәрәк. Әйҙәгеҙ саҡ ҡына юморғалап бәйләнеп китәйек. Был сарана, был килә һорау һәр берегеҙгә. Әгәр дә мәгәр мына 5 секундтан, 5 секунд түгел, 5 көндән һеҙ беҙҙең Башҡортостандың ғына түгел, Рәсәй Федерацияның президенты булып китһәгеҙ, тәүҙә ниндәй указ сығарыр инегеҙ? Һәр берегеҙгә һорау. Насар ғәҙәттәрҙе бөтөрөү, балалар өсөн төрлө майҙансыҡтар төҙөтөр инем. Сөнки волейбол, футбол кеүек уйындарҙы улар яратып уйнайҙар, уларға ҡыҙыҡ булыр ине. Рәхмәт. һәр береһе үҙ телендә һөйләшһен тип предметтар керетер инем. Үҙемдең ауылында Рәстау бар, һәм шунда туристар йөрөйҙәр. Унда бәлки мин кафе эшләтер инем, һәм шунда тик башҡорт ризыҡтарын ғына һатыр инем. Башҡорт халҡын үҫтерер инем, балаларҙа башҡорт рухын үҫтерер инем. Рәхмәт. Сөнки беҙҙең башҡорт халҡы бик
надан әлеге вакытта. Ого. Халкымды күтәрермен иң беренче. Телемди, халкымды, милли киемимди, милли адыктарымды. Все, наверное. Россия Федерацияның президенті болғанына, Башқұртстандығына қарар негізі. Башкортстандына карар. Иң тәүдә мин янгындарды бетердем. Унан соң уже калгандары. Йыр, укыл, ягын продвигать теренем. Рахмат. Тағын кімдің фикірі қала береді? Айтып қалады. Ауылдарды үстерер идем, чөнки ауылдарда мәктәптәр ябыла, балалар городтарга китәләр бит, калаларга, башкорт телләрен оныталар. Медицина үстерер идем, безнең Башкортстанда нык медицина түгел шуга төрле яктарга баралар инде. Әлі енді біздің БГМУ-ға ситиден де укырга килделәр иде. Россия Федерацияның президенты булһам, мин халыкты бердәмләштердем. Хәзер националист дигән ни бар бит инде. Башкорт, татар, урыс, казак дигәндәй, үзбәк, һәрбер националистлар һәрберен бер-берен айыралар да инде. Тырышып бердәмлек бергә теге тату яшәргә, тату булырга, дус булып яшәргә дип уйлыйм. Рахмат. Бөттеме? Уйлар, фикерләр. Һәр береһе берсеннән үз телендә һөйләшһен, экология ягынан һорауды күтәрер идем. Шулай ук туганлашуу процессын үстерер идем. Мин ошондай бәйгеләрдә күбрәк үткәрер идем. Чөнки ошондай бәйгеләрдә без башкорт телендә һөйләшәбез. Дуслашабыз. Мин беренче юлдарды тигендәрмен. Чөнки менә инәдә абыдан юлдар кыйыш. Авырманда шундай матур. Тагыла безнең районда нык бысрак күрһәдек. Шуны таратырга кирәк, урманды хакларга кирәк. Тагыла бәләкәй мәктәпләрдә продвигать итәргә кирәк. Чөнки безнең тарафында оныталар, без генә укыбызда күрһәтһәк, шуңа гына безнең мәктәптә белеп кала. Шуның өчен бәләкәй мәктәпләрдә күрергә. Рахмат. Тағы бір әйткім килә, без мәктәптә укыганда күп балаларды айырым ашаталар. Ике генә булган балаларды айырып ашаталар. Мин шуны бетерердем, бердәмләштерердем, чөнки башка балдар, мәсәлән, тәмлерәк ашаталар уларда, башкаларды ул хәтлем түгел. Улар карап йөрүдән менә күзләре кызып, мин шуны бетерердем. Бүтән балдарды ла тигез ашатындар. Мин медицинаны үстерердем һәм ябай кешеләр өчен төрле операцияларны, мәсәлән, бушлай эшләтердем һәм шулай әле бит сәламәтлек елы күбрәк төрле саралар, спорт саралары үткәрелгән, балалар, балалар өчен кыш көнендә яй көне. Зур рәхмәт яуапларыгыз өчен. Бұл конкурс мөмкин атылыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, конкурстың иң тулкынлы мәле килеп йетте. Жюри агзалары баһаларын куйгансы, сәхнәгә Килмөхәмәтова Айгөлде сакырабыз. Ул һеҙгә үҙенең йырын бүләк итә. Sesim
Хәзер без һүзне тагыла жюри әгъзаларына тапшырабыз. Безнең Алтынайга кораллар бирергә. Уңышлар сиңа, Алтынай. Алтынай, şimdi balakıta yerine gelip doğumuna kutlayırız çünkü bir odak yol ülkenin. Kim nerede okuyorsun? Yok, men колледжда 8-нче курста укыйм. Sen nerede kolejde? Өфө ягулык һәм энергетика колледжы. Бик яхшы. Беренче хорошлай катай ырыуның нисә тармагын һин беләһең? Катай ырыуында мин беләм. Катайлар була олы, бала, ялан һәм бер төрен оныттым. Иңгә. Иңгәре. Һәм улар кайда яшәйләр? Бала катайлар төньяк көнчыгыш райондарында. Олы катайлар көньягында. Баягы иңгәрләр көньягында. Олы катай? Олы катайлар уртагында шикелле. Көнбайыш. Көнбайыш. Тагыла. Башкортстандан ситтә кайда яшәйләр? Нинди өлкәдә? Силәбе өлкәһендә. Әйе, тагыла. Силәбе, Свердловда бар шикелле. Күргән. Дөрес. Матур әле сәлештән булды. Бөтәһенең дә кытардым. Менә шул бала катайга ниндәй менә әйтик сәнгать өлкәһендә ниндәй кешеләрне беләһегез? Безнең балакатайлар әлбәттә бай, данлыклы, ихтирамлы кешеләргә. Уларның арасында инде килгәндә Флюра Мурзина, Луиза Хамзина, Рафаэль Габитов, Рафаэль Дәүләтшин, Фәрхәт Гайнетдинов. Безнең яктар бик бай сәнгать кешеләренә, ихтирамлы, данлыклы кешеләргә. Баянсы Мияхмәт Гайнетдинов. Шулай ук Миндегәле Ханов, безнең авылда туып үскән. Оның урамында бар Миндегәле Ханов. Оның урамында мин яшәйм. Оның исемендәге урамында. Рәхмәт. Булды? Рәхмәт. Дәүләт
Uşaktan tarafı. Vay, çok önemli sayarım. Hayır, çünkü Onlar kezdiler elde. Вот водители. Kadirli kan kardeşler. Bereketli sürmen yerinde hep karşı ağılığına, tebrikle oğluklarını bir şartlar. Yırmınlı, aşkınlı, üstelim kınaşısı maydanға rahmet degen. Tevde in olu rizıklar hikmetler ağır degen. Спасибо. Андрей Иванович, сейчас смотрим, да? Галева делится на две части. Одна часть кальянцев, одна часть катается. Эта сторона катается, участвует очень активно. Единский район. Ben bana şu üzerinde tek tek aşı sanatta, bakteriye de hallendik. Готовились к работе. Современный Камсул. Bana yerderdeki, bana Bana kayın söyleyin. Ara Selim abi.
Азамат Шенигет шығайдан номинация қайда көрменің. Саңғы пианигет Ферманахмардан номинация болған. Шыны бұл мұға тимдені язып қойған обязательно. Алабада болдақ кетіп өйдәді. Шығайдан Азамат Ферманахмардан Чингиз келязып сен. Давай. Қатмашылар Шығайдан. Новый Александр Ali Яныбай Хамматов исемендәге Сөрмән моделле китапханасы. Яныбай Хамматов исемендәге. Һәм без әлбиттә китап төрләрендә алып килдек, привезли выставку. Без башкортлар, мы башкиры называется. Наша библиотека занимается краеведческой деятельностью и издаем вот такие буклеты. Вот о нашем селе. Возьмите, пожалуйста. Это башкирская кухня. Как делали вот этот буклет по своим рецептам. Ферих Хапай Валиулина, Хатай Рылна, подарил нам сегодня вот эту книгу «Курамат». Яныгна Сикаева, писатель. А вот эту книгу Гали Ханзов нам подарил Султан Мусавирович, Стережитдинов. Как жаль, что его среди нас нет, конечно. Но вот такая книга была издана. И, конечно же, мэтры наши, Захир Исмагилов, Руслан Мубаряков, катаются они представлены на нашей выставке. Güzel Васильниковым мына китабы. Әлбиттә бар. Вот смотрите, друзья, вот такие у нас наклейки, продажи сами сделали. Они у нас разрешение попросили, мы им бренд дали. Они каждый год с нами там. Ежегорье. Бердовол, наверное, там орada. Кунакбаева, наша Россия. Балакатай. Зейдапай. Вот Белокатайский район. Это вот тамбурные вышивки. Вот это село Белянка, Киркай. Вот это. Белокатайский район. Балалардың күлдәге Балакатай, Хайгы. Шейтәктерін қараймай. Тақтар дегендер. Қойып тұрғанда көрігіндер Балакатай екенігіз. Эльвернатна. Конкурс, посвященный Миляшу Фахреддину и Катай Бике. Вот она инициатор Бутаева была, вот это второй ее конкурс, как пришли конкурсанты. Продолжаем музейда. конкурс бар. Конкурс идет, жюри. 13:00 Начало конкурса у вас было. Музейдан или Алиянга? Балакатай районының личные вышивки вышивка. Сейдапай она мына. Ну, неден қарап тұрып китаптардан, тарихтан. Самый сохраненный в Белокатайском районе вышивка. Это вот у нас только у них это. И она и не геометрическая, не только. Bir Türk'ümdür bir tapaylar. Avrupa'nın samimi. Ezekeyler Mustafa'nın ana. Halil Muzaffer, Hakim Muzaffer var da. Bundan da kolgan akmerler, hem kolgan akmer kadar karalar. Korama, пожалуйста. Bir kişi isimini. Cengiz. Bilmeyim. Kıdırız böyle. Gilyazova, Gilyazova. Gilyazova, iyi hazırlan. Milyon tane aşırtır. 3 миллиона девятцины ведитилер мына. Дает 3 миллиона за это, потому что сами принимают. Они очень ценные. 1824. Все царские. Но мы нам да, обновили, конечно, все сердце. Нижний вот прям царские. А и царские. Денег больно не было, вот даже железки вот такие. Это не семигодкин-то идут. Нәрсе, давайте я залайым. Нәрсе Зарифовна. Үйлеп кетеген әлі өдегінің хақал тұрағында. Кімден электі әзге бұл? Сендерден электі? Қайда хақлана тұрғай? Үйде хақлана, мұны яңынан ішленін мәсірден. Несен сейоғы деп өйтлеген бұл дейді хақалды? 1800 адаға инді.
Кем беренсе хужа бикеһе булган? Эсеһимдер. Матуры. Хәзер шуңа карап тик. Менә шуңа карап хакылдан сысылар менә. Уның һәм табагы. Әле хакланган өйдә. Баны прям каравы, наверное, да? Биләре. Был ысым Берне мәһәдә алыштырган иде. алыштырылмаган. Ярай ушта. Венерам Салимов, Ихсан Савич Телебаев, вот глава администрации, который Байдавлетов Рафаэль Ибраевич, премьер-министр наш, Чингис Баревич, вот уполномоченный по правам человека. Гулья Руслановна, Исматуллин, Бибизада Апа, это единственная башкир, которая хатайка, которая горловым пением пела, остальные никто не умел. Вот она единственная. Айболат Саклашев, она умирала. Луиз Азаматна, вот его дедушка Курманаев, вот его эсәһ она катай. Она сама добро дала нам. Она Тилев атах ягынан, эсәһ ягынан катай. Тилев, ну табын Тилев. Косовых тоже один земли держит. Салават Шукрия. Вот здесь вот карту района сделали, Белорусского района. Это на гран. Немец, он давай. Сейчас тоже делают. Вот ее работа, смотрите, какой кропотливый труд. Это надо сидеть, вот глаза нужны еще. А то даже молодежь не сумеет так работать. А вы же мне показывали, да? Вы мне показывали, да? Я же приезжал к вам туда, по-моему, я видел вашу работу. Так, где Алтаева говорят. Да? Это фирма, сохраните. Тоже ваша работа. Говорят паспортлары. Вот Азамат, он, видите, выжигает башкирские, хатайские тамгамы. Вот, как бы в этом году, Алла увидим про Белорусский район. Ильнур Ахмедшин, исполнительный директор хатайской молодежи. Вот он здесь. Да, у нас сегодня Активное движение Нарганов идет. Біздің мана бүгін Мырдағұл Батыр турнирі боласақ, Башқұртстандан ресми әргендар елді. Юка. Бұл не? Қайын. Енді мен қарап тұрам, күйенті ме екен? Қарама ма? Қараман алып деген. Біздің азаматтаға ішлей, рескенді бірі, бұғышайынды. Коллеги, смотрите, Рамзия Каримовна, видите, она сделала карту Сельменева, да? И каждой семье кто какого рода. Вот красный цвет это катайцы, видите, 85%, 90% это катайцы. Остальные тамьянцы, табынцы, вот прямо каждый село Ламана, видите? Вот заметьте, вот эта верхняя часть, это Кушик, это родина Загира Исмагилова. Называется она Верхняя Серменева. Потом Средняя Серменева, Уртаул. Она тоже вот в основном все катайцы. Разного цвета, разного рода люди там живут. Даже национальности указали. В этом году мы выиграли грант на имя главы республики. И в рамках этого гранта вот мы сделали такой альбом. Вот моя работа о нашем главном катайце Загире Исмагилове.
бабалардан қалған yola бит ул. Йыйын йыйыу, халық уйнатау, уйна күліп, күңел юатау. Бик бұрында дури булып яшәгәндер Катайдар, бик бұрында дури булып яшәгәндер Катайдар. Бүгін дә бик киләсәккә ышаныслы атлайлар, бүгін дә бик киләсәккә ышаныслы атлайлар. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Катай телен каты диләр, каты булганы булган, Катай телен каты диләр, каты булганы булган. Күңеле киң батыры күп талантларга илтылган, күңеле киң батыры күп талантларга илтылган. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Катай каты тиһәләргә Катайга еткән бармы? Катай каты тиһәләргә Катайга еткән бармы? Тау-таш татарын үтергән әйтегез инде бармы? Тау-таш татарын үтергән әйтегез инде бармы? Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Яш Катайдар билде буып Рәсәйданын аттыра, яш Катайдар билде буып Рәсәйданын аттыра. Үрнәк булһын безнең яшьләр кесәһенә картына, үрнәк булһын безнең яшьләр кесәһенә картына. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Илдәйләр күрсеннәр уни безнең Катайдар, униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Униләрен аңлаһыннар безнең ишәп Катайдар. Тарих төкленә күз халайык, һаклап калган Катай үз иркен. Үз йөренә ныклы хужа булып, халкым бетмәһен, мәңге яшәһен тиеп. Катай ырыуы ханы Кылман бей, ак батшага кушкан ырыуын. Кушкан да ул ак батшага халкын, киләсәккә төбәп уйларын. Рух һүнмәһә, башкорт мәңге яшәр тиеп, уйнаганда алып курайын. Эй Кылман бей, ак батшага барган бей, ак батшага кушылып тарханлыкты алган бей. Катайлардан ни калган, азат булган ил калган, ирекле халык калган, нәселдә ишәйгән. Биш вакытта якын бергә Рәсәй менән ил булып, яшәр булган гомер итә Рәсәй менән дуст булып. Эй Кылман бей, ак батшага барган бей, эй Кылман бей, ак батшага барган бей. Эй Кылман бей, авыл булып, яшәй һинең күпме нәселең. Олы имән ботагындай бүген тармакланган һинең шәҗәрәң. Ай шәҗәрә, шәҗәрә, халкымның кымматлыгы, ата-бабамның калган ырыуларның тарихы. Һәркем белергә тиеш ете буын туганын, батырларым шәхесен кайгыры булганын. Ай шәҗәрә, шәҗәрә, вакытлар буе килә, тарих төпкелендә килгән киләсәккә тәбирә. Кырты тауларына менһә
Әхмәле Башкортостан Республикаһының байык телевизион конкурсында гран-при ялосы катай бер көтебет Эльвир Мырзагалин, етәкчеһе Хәбир Мортазин. Шулай ук Асы мәдәният йортының еңгәләр халык фольклор ансамбле, етәкчеһе Ямилә Сәлимиянова. Мәхмүд мәдәният йортының Иремел ыньялары бәйеү коллективы, етәкчеһе Гөлнур Аскарова. Хозур табигатьле, бәрәкәтле Сермән авылында бүген зур байрам. Идел башы этнофорум сиктерендә 10-нчы тапкыр Катай ыруының яшьтәр йыйыны үтә. Хөрмәтле кунактар һәм байрамда катнашучылар, 10-нчы Катай яшьтәр ыруы йыйынын асык дип игълан итәбез. Башкортлардың Катай йыйыны кашы, башкортлардың арка һәйәге. Андамында дегендә, тарахмалда билендә, урай моны яңгырай, яманда үтәгендә. Урай моны яңгырай, яманда үтәгендә. Дорогие друзья, для торжественного открытия нашего праздника на сцену приглашаем главу администрации муниципального района Белорецкий район Республики Башкортостан Андрея Ивановича Иванюту, заместителя председателя Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Эльвиру Ринатовну Айткулову, заслуженного работника культуры Республики Башкортостан, заместителя министра культуры Республики Башкортостан Раниса Раисовича Алтынбаева, главу сельского поселения Сельминецкий сельский совет Бая Забировича Аюпова. Слово для приветствия предоставляется главе администрации муниципального района Белорецкий район Республики Башкортостан Андрею Ивановичу Иванюте. Хау-хагыз, кадарле, кунахтар, дустар. С праздником, дорогие друзья! Приветствую всех на самом красивом Белорецком районе, на празднике катайской молодежи. Во-первых, хочу сказать большое спасибо всем тем, кто принял участие в этом празднике, кто принял участие в организации его. Конечно, благодаря нашему, в первую очередь, Ранис Раисовичу Алтынбаеву этот праздник состоялся, он его поддерживает. Надо сказать, что это Ранис Раисович у нас вообще большой друг Белорецкого района, помогает, поддерживает, болеет за все, что у нас происходит. И вот сегодня можно позавидовать, конечно, активности наших катайцев. Наверное, самый активный род, самый дружный род. С них я предлагаю брать всем пример, потому что мы понимаем, что сила наша в единстве, сила наша в дружбе, взаимосотрудничестве, в поддержке друг друга. Еще раз всех с праздником поздравляю. Желаю всем здоровья. Сегодня особенно хотелось бы пожелать всем здоровья, успехов, удачи. И воспользоваться хотелось бы поздравить нашего большого друга Раниса Раисовича Алтынбаева с днем рождения. Пожелать ему всего самого хорошего, вручить ему от нас приветственный адрес. Это очень порядочный, очень надежный человек, на которого мы всегда равняемся, можем положиться. Спасибо большое, Ранис Раисович. Также вручается почетная грамота от Совета муниципального района Белорецкий район. И награждаем рабочего по обслуживанию здания Исламова Дениса Айдаровича.
Слово для поздравления предоставляется заместителю председателя Государственного собрания Курултай Республики Башкортостан Эльвире Ринатовне Айткуловой. Lekin hürmetli milletleşler, hürmetli ruhtaşlar, fikirdaşlar tip hana o'tdik şekilli bizi hizge bütütne Başkurtlar Kurultay isminen kaynar selam tabınırınan kaynar selamın ödüm barın tabınırınan hem elbette bugünkü bayram ul bizden halktın ul ruhlu bizden bayram bu bayram bizge şunday küs birisi bayram. Elbette biz Bütünye Başlar Kurultayı bu yıl bütügüdüle kutlayız Başkurt tarih yılı menen. Hem o şu yılda biz bütün rayonlarda tip etmeyim indi. Kupsilik rayonlarda eli şunday matur şaşara bayramları o'tkirdik. Hem elbette her bir ırılдың o'zining tarihi var. Her bir ırılдың o'zining danlıklı kişileri var. Mandalı biz eli gördük. Hem her bir ırылдың o'zining yolaları var. Şunun için zor rahmet mına kim şu uyuşmanı uyuşturup 10 yıl boyu alıp bara. Hem elbette bizden tamırlar küslü bulha. Bir-birimizge tayanıp, bir-birimizge ışanıp yaşayak. Bizim Башкортостанда сескатыр, bizim Россияда küslü bulasa. Дорогие друзья, от имени Всемирного Курултая Башкир поздравляю вас с замечательным сегодня праздником. Позвольте вас поприветствовать от имени Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан. Вы знаете, что сегодня президент России ставит задачу нам усиливать патриотическое воспитание. Но любой патриотизм начинается с конкретной семьи, с конкретного села. Вот с таких событий. И поэтому большая благодарность организаторам, Андрей Иванович вам, Раиса Ильич вам, что вот сегодня на этой площади мы собрали неравнодушную, активную молодежь, которая знает свои корни, которая почитает свои традиции. Поэтому мы сильны своими корнями. И так вот мы будем прирастать, увеличивать наше присутствие и будем дружно долго жить. Hürmetli Qataylar, isen көңілден hizge odaq yılдар ошо байрамды үткәреп, берләшеп, гаиләләр үзара танышып, дуслашып яшәһендәр. Байрам менән көч һезгә, илһам һезгә, рух һезгә. Рәхмәт. Сәхнәгә Белорет районы Сермен авыл хакимият башлыгы Аитбай Зәбир улы Әюповты сакырабыз. Hayırlı gün, hürmetli, kayırlı konaklar, hayırlı gün avuldaşlar. Barıgıdıla uşu Башкортстаныбыздың ең матур төбәктерінің бірі Сермен ауылында тәбриклейм. Ушу матурлыкты артабанда хаклап, байытып, киләһе буындарға алып барып жеткерергә безгә насип булган тугандар. Есть пожелание всем нам сохранить, приумножить богатство нашей отчизны, передать будущим поколениям вот этот доброжелательный наш дух. Благодарственное письмо Низамединову Ильшату Федаисовичу. Выражаю вам благодарность за проявленную находчивость и смекалку, за грамотные и оперативные действия, за проявленное мужество при тушении лесного пожара. Желаю успехов, крепкого здоровья, благополучия и счастья. Глава сельского поселения Серменский сельсовет. Ильшат Низамединов, водитель нашего сельской администрации. Баронда Ильшат Агай Низамединов. Давайте поддержим аплодисментами. Галиасанов Айдар Кавыевич, шундай ук рәхмәт. Күдек алгыдары менән бүләкләнә. Галиасанов Айдар Кавыевич. Ата ярау егеті Бердоғылдан ул сығышы менән. Чебірек. Несі бұл күндерге де шебірек. Шундай ук рәхмәт сүздәре. Хайретдинова Айгалау Ханифовнаға берлә. Алғыштар. Хайретдинова Айгалау Ханифовна. Азнабаев Гадель Рифулы. Азнабаев Гадель Рифулы. Таким же письмом награждается Ручкин Анатолий Геннадьевич. Ручкин Анатолий Геннадьевич. Приглашаем на сцену Янбаева Рима Фаниловича. Янбаев Рим Фанилова.
Сафина Галия Зинатовна приглашается на сцену. И приглашается коллектив модельной библиотеки имени Яныбая Хамматова. Headline. И также приглашается Саяхова Лира Мансуровна. И также приглашаем Шагалин Раис Хадисович. Ялмурдин Ринат Халимович. Исламов Айрат Сагитулла. Мамедов Азиз Ахмедович. Барала эш кешеләре, барала эштәдер. Рәхмәт, алкыштар аларга достар. Аплодисменты. Рәхмәт Аюпбай Зәбир улы. Хөрмәтле достар, ырылдаштар, хөрмәтле безнең Катай ыруының ахакалдары, хөрмәтле безнең агинәйләр, хөрмәтле Майдан, хөрмәтле Андрей Иванович, хөрмәтле Эльвира Ратна, хөрмәтле милләттәштәр, хөрмәтле ырылдаштар, ниһаять мына без 10 ел ошо сараны эшләп киләбез. Зур рәхмәт әйткегелә безнең командага. Без әлеге көндә мин башлаганда без бер үзем башлаганым. Хәзер без 202 кеше. Алла бирһә 30-нчы Катай йыйына без 5000 булыр дип уйлайбыз. Менә бүгенге сарага килгәнегез зур рәхмәт. Һәм ысынлап та без ният иткәйнек ошо Сермәндә иң зур Катай авылында. Сермәндә ошо йыйында эшләргә. Сермәндәр ана һеҙҙең Тирмәргәһендә һеҙҙең авылдашығыҙ Рәмзия апай ошо ауылдың тарихын эшләне. Һәр бер йорттың ниндәй ырыуҙан икән яҙылды. Ҡыҙыл төҫтә ул Катай ырыуы. 90% анда ҡыҙыл төҫтә. Мин уйлайым, был беҙҙең нәйебеҙ, көсөбөҙ һәм зур рәхмәт әйткегелә беҙҙең тамьяндарға мына Шығайҙар килде. Шығайҙар менән беҙ бер йылдан һөйләшеп ҡуйғайныҡ. Шуңа беҙ ырыуҙар эшләһәк тә бараны беҙ үҙебеҙ барлыҡ башҡорттар бергә булырға тейешбеҙ. Иҫләйегеҙ микән 2003 йылдамы беҙ Ҡаһарманда Тамьян ырыуы башлығы Шағали Шаҡманға минең дуҫым Тамьян егете Заһир менән беҙ һеҙҙең Белорет администрация бергә шунда бик зур сара эшләнек. Анда бөтөн финансовый яҡты беҙ күпселек үҙебеҙгә алдыҡ. Шунда беҙ Тамьян һылыу, Тамьян батыры дигән саралар эшләнек. Шунан һуң мына 5 йыл Тамьян һылыу, Катай һылыуы киләбеҙ, таш күтәрәбеҙ, ауҙарыш эшләйбеҙ. Был беҙҙең байлығыбыҙ. Хәҙер менә рөхсәт итегеҙ, беҙ йыл һайын 7 номинация бирә торғайныҡ. 7 Катай ырыуын 7 данлылыҡ эшенә. Быйыл беҙ күберәк бирәбеҙ. Әйҙәгеҙ ошо номинацияларҙы кемдәр ошонда бар, тиҙ генә тапшырайыҡ әле. Сөнки ысынлап та мына был номинацияларҙың беренсе беҙҙең Катай ырыуы Аҡһаҡалы тигән номинация. Сермән Катайы, Иҙел Катайы, Мостафа Харисовты сәхнәгә саҡырайбыҙ. Мостафаға һеҙ бында булһағыҙ килегеҙ. Һәм Айгиз Баймөхәмәтов мына бында һәр бер номинантҡа китап бүләк итә. Шулай уҡ 10-нсы Катай йәштәр йыйыны дипломы менән Мәғәфуров Марат Алсынбай улы иң әүҙем йәмәғәтсе исемен бүләкләнә. Мына ул бөгөн Катай байрағын күтәрҙе. Беҙҙең ошо Сермән ауылының бик шәп ағайы. Һеҙгә лә һаулыҡ, сәләмәтлек, уңыштар. Шулай уҡ Сермән ауылының Аҡһаҡалдарының береһе Хәкимйәнов Хәйретдин, Иҙел Катайы. Хәкимйән ағай мындамы? Хәкимйән ағай мында юҡмы? Хәкимйән ағай, рәхим итегеҙ сәхнәгә. Катай ырыуының Аҡһаҡалы 2011 номинация менән бүләкләнә. Иҙел Катайы. Шулай уҡ Катай ырыуы Аҡһаҡалы номинация менән күрше Белорет районы Үткәл ауылынан Фәтих Мөхәмәтдинов. Фәтих ағай мындамы? Фәтих ағай күп йылдар беҙҙең Йондоҙ колхозында етәкселе башланы. Үткәл ауылын белеп торабыҙ. Ул 2 ырыуға бүленә. Тамьяндар да йәшәй, Катайҙар да йәшәй. Менә был Фәтих ағай беҙҙең Катай ырыуының Аҡһаҡалы Үткәл ауылы, Иҙел Катайы. Беҙҙең бер номинация бар. Ул Шығай ауылы, беҙҙең күрше Тамьян ырыуы ауылы, әммә ләкин анда беҙҙең Катайҙар да йәшәй. Катай ырыуының Аҡһаҡалы номинация менән Нәҙерғали Асылғужин, Шығай ауылы. Нәҙерғали ағай мындамы? Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Нәҙерғали ағай Иҙел Катайы түгел, Инйәр Катайы ул.
аққақалыбыз бар. Аның юбилей өтіп кетті. Біздің Манышты ауылынан Белорет районынан Қатай ырығы аққақалы 2021 номинация менен Нурулла Мехранов. Нурулла ағай, рахметігі сахнаға. Нурулла ағай біздің Манышты ауылының инер Қатайы. Көп жылдар мәктепте директор болушыланы, ямағат ішінде ішләні, біздің газет журналдарда білеміз. Достар, бұл номинацияны мен берем, өзімдің әсейіме. Сөңке 5 жыл бойы ол ұшын сараны спонсировать етті. Қатай ырығының Ағинайы бағасы ұйыштырусығы номинация Юмадилова Танзиля, Межгория Бердағол Өсі. Әсейіңе зор рахмат. Шынан біздің мұна Белорет районының Әзікей ауылынан Сақырғы келемінде Хобыдинов Камил ағайды. Камил Хобыдинов, Әзікей, Күнтей, Белорет районы Қатай ырығының ең мақсатлы ирешсен вәкілі, ирешеусен вәкілі. Көп елдар Белорет нейінде ішләні. Мұна ол өзінің шәжірәхін ішләп Қатай екенін біле. Шолай оқ Әзікей ауылынан, Белорет районынан Күнтей Қатайы Рашид Мұхамедович Халилов Қатай ырығының ауыл патриоты, ауылында мәсет түзіні, көп ямағат іштерін ешләй. Рашид Мұхамедович, зор рахмат сізге. Шолай оқ Әзікей ауылынан Мұстафиндар династияның сақырғы келі. Сөңке Мұстафиндар біздің бик Белорет районында билдәлі шәхестер Қатай ырығының ең шап талиптар ғайләхі 2021 номинация менен Мұстафиндар ғайләхін сақырабы. Әзікей, Күнтей Қатайлары. Шулай оқ Белорет районының Уткел ауылынан Шағалиндар ғайләхі, бұйылғы елдің Қатай ырығының ең актив ғайләхі Шағалиндар. Ришат ағай бұйыл Башқұртстан Республиканың мәдениет, атқадаған мәдениет хізметкері алды. Барығызға оңыштар қаулы, Идил Қатайлары. Шулай оқ, hürmetli достар, сәхнаға сақырым келі Шығай ауылынан Азамат Юмагужынды, Қатай ырығы яштары бірлігі хізді Табиғи фәндер һәм спорт өлкәһендә зур казаныштар өсөн олы рәхмәт белдерә. Һаулык, бәхет, ғаилә иминлеге. Азамат Юмагужин, қайда мындамы, Азамат? Біздің Шығай ауылы Қатай егеті. Шулай ук сахнаға сақырғы келе Сыңғыт Гиляжевті. Біздің Сыңғыт Гиляжев Біздің Қозғон ұрығы егеті, Қозғон Қатайы, Қатай яштары байрамы ұйыштырдан ярдам көрсеткені үшін олы рахмет білдіребіз. Һаулық, сәлеметтік Сыңғыт еңе, оңыштар! Инерден Нәфис Сағитуллин, Инер қасабығы, Нәфис мұндамы? Нәфис ол біздің худыстығы, біздің Бүтін мұна телевизион бәйгелерді қатнаша, жүрек көтіне қатнаша. Афарин. Белорет райының Авнағал ауылы Динара Каюмова, Қатай ырығының ең яқшы сценарисы деген номинация бөліклене. Біздің Авнағал Аққұсқар ырығының Идил Қатайлары. Рысықай ауылы, Белорет районының Рәсих Латыпов, мұндамы? Рәсих, мұнда бұған рахимет. Біздің Рысықай ауылының, ол Қатай ырығының шап спортсмені деген номинация алына. Рәсих мұндамы? Рәсих Латыпов, юқ ма? Бұл маға адағалыр. Чолай жоқ. Сірмен ауылынан Арсен Келмұхаметов, рахимет Арсен қосты. Арсен Келмұхаметов, біздің
Идел Катайы шәп қорайсы Октябрьск қаласында республика қорай бәйгесінде бірінші орын алды. Учалы музыка училищесінде мотор оқыны оңыштар хеңе арсын қосты. Белорет районы Махмут ауылы Фәнил Қорманаев. Фәнил аға, хедміндамы? Мана біздің Халфетдин Қорманаевтың тамыры, біздің Идел Қатайлары. Белорет районы Махмут ауылы Фәнил аға құтлай бұл. Сахнаға сақырын келі Артур Мирасұлы Иделбаев. Артур Мирасович Иделбаев. Сахнаға рахым етуге. Артур біздің ОРТ бірінші каналында біздің Қатайларды популярлаштырды. Қатай ұрыны Ресей кемелінде данлаусы өте тұңға ұрыруы. Әмі ләкин Қатай ұрында жүріп кел, сәлем айтамыңа. Рахмат! Сахнаға Қодғон Қатайы Фарид ағай Шаяхметовты сақырға келі. Фарид ағай біздің Қодғон Қатайларын өрінді. Қодғон ауылының тарихын язды, китап сағырды. Афарин, Қодғон Қатайларына! Сахнаға сақырын келі Илдар Ағзамов рахимет. Біздің Белорет районының Қадыш ауылынан тамырдан сыққан Қатай ұрығының еңі волонтері 2021 номинацияны бөліклені. Қарағы десіп келі, сәпіке келі ғорғарак! Ала кетті Әуникінсі Шаймұратов дивизияман өфілел ауылдылар, Қырмызқа ауыл ауылдар. Илдараға бір рахмат еңе. Белорет райының Сермен ауылынан Альберт Гариповты сақырғы келі. Альберт ағайды өте хілі білі. Альберт ағай бірден врач. Көп елдар медицина ішләні. Идел Қатайы, Альберт ағай. Альберт ағайдың значогы мен Қатай деген. Бейсболкасында Қатай ұрыты ерлаған даже. Дәк, Сермен ауылынан Сибағатова Лилия Вилқызы. Қатай ұрығының ел табибі деген номинация бөліклені әбеді. Бұл байрамды Лилия апаймен бірге башлап евердік. Әм айтпай задирішмен мұна давам етебеді. Рахмат бізге. Вильмир Аубакиров, Межгория қалағы. Вильмир келеді мұнда. Қатай ұрығының ел етексігі. Сөзге ол Межгория қалағының Құрылтайының башқұрттарын етеклі. Вильмир Афарин, бұйыл Башқұртстан бүгінгі мәдениет хедмет көретін номинация алды. Байтолла Фаткулин, біздің Белорет районы Ғабдюк ауылы. Мұна Ғабдюктан алып, Уткалға текті баяқ әттілер бетіне. 36 ауыл ошы біздің Қатай волысы болған. Нұр рахмат, радионан біздің іштіп түрі. Қатай ұрығының ең шап радио хабарсығы. Байтолла Фаткулин, Иньяр Қатайы. Рафик Ахметшин біздің келеметпәні шекілді. Рафик Ахметшинға Қатай ұрығының ең шап телевизия хабарсығы берәбін. Мышы ауылы Қодғон Қатайы. Сахнаға сақырғым келі Тұқбатов Рүстем біздің Тамыр телеканалында бүтін сараларда қатнаша. Бұл егітті біз телевизордан ғана көрәбіз. Біздің Үфі қалағынан Қатай ұрығының даны деген номинацияны Рүстем құтлай бұл. Белорет районының Зүйек ауылынан Мехрановтар ғайла әбінді кейхе мұна бір специально ишлі Қатай ұрығы ғайла деген номинация іштенік. Мехрановтар мұнда бар ма? Зүйек ауылы Белорет районы. Бұл маға адап келіп алыр ғығып. Сахнаға сақырғым келі Қатай ұрығының Рәлия Әділмурдина. Ол біздің интернет сілтердерінде бір көп яда көрхеті. Біздің Қозғон Ахмер қызы Қатай ұрығының ең актив блогері. Рәлия хин мұнда мы? Бұл маған қадағара қалырым. Илнур қосты қайдалы біздің. Илнур. Мұна бұл номинацияны Илнур ұдың оқы. Қатай ұрығының ел ирекмәні 2021 номинация әмінен Айгүл Валеева. Белорет қалағы Сермен ауылы. Идел Қатайы. Айгүл апай.
Айгүл Валеева. Хатай руының ең яқшы музыкал коллективі 2021 номинация менен бүлөклөнө Елмердек театры Иньяр касабы. Елмердек театры бында бармы улар? Хатай руының алдыңғы укутуусу 2021 номинация менен Ильяс Саматова. Иньяр Хатай руының яш Хатай спортсмені 2021 номинация менен Фидан Сибагатов, Сырмен ауылы, білі Хатай егіті. Фидан біздің бек шақ көрсілі, бүгін көрәтірі біздің ұңыштарыңа, Фидан ұңыштар. Алибаевтар нәсілі, Белорет районы, Зүйек ауылы, Алибаевтар, Зәкер Ислаништар, мұндамы? Біздің Ишлі Хатай ру вакилі деген номинация береміз, Зәкер Ислаништар, біздің нәсілге. Біздің Манышты ауылынан Рәмзин Мүліков сақырабы. Рәмзин Мүліков біздің ММА бойынша Башқұрстан чемпионы есімен алды. Өфі қалағының чемпион алды. Әлі өгінде мұна Иньярда Батыр деген Байсовский клуб ішлай. Бүгін егіттерді көрәтті өдіріңізі. Рахмат, Иділ Иньяр Қатайы. Афарин егіттер. Афарин, рахмат егіттері. Иньяр егіттері. Біздің боласақ батырғалымыз. Дан хілге, афарин. Ана Сербан мен Иньярда шында біздің спорт түрі біп өдім ішлай. Афарин, зор рахмат. Әдір сақнайға сақырым келі Ранис Суфияновты. Ранис Суфиянов мұндамы? Ранис құсты. Белорет райының азналы Мұшы Қатайы. Хатай руының еш Қатайы номинация Ранис құсты. Бұл егітке исім менің ісім бергендер. Азамат достым Ранис деп берген. Ранис, теңе оңыштар тілі, мен министр болады ешің, емі? Құрметті достар, біз ел хайын Қатайстандың халық ерсайтия номинация беребіз. Мына бүгін біздің сахналар Рүстем Гизатуллин, Қатайстанның халық Раил Үмітбаев келді бетінде. Алар Рүстем Хәдір ол Башқұртстанның халық артисі, Раил Үмітбаев Башқұртстан ат қадан артисі. Жолай бұйылға номинация беребіз. Иннур Ахметшинға, Белорет қалағы Қатай өрінің ел ерсағы номинация. Әміна Бердауыл ауылынан Әниса Илгамқалы Зиязидинова мұндамы? Қатай өрінің бірінші ұйыштырыстығы. Біз Әниса апай менен зил машинахында сахна іштеп, бірінші Қатайын ұшлай іштеген Әниса апай еттейін бі? Шолай оқ, Белорет райының Махмуд ауылына Қатай өрінің ең шапқайлығы Асқаровтар. Сәлим ағай, әйдәғеді рахмет деген. Алар біздің Сәлим ағайлар табын ұру, әмі ләкин Сәлим ағай келейте тұрғайны. Қатай ғына бұл хамерайын етіп.
Әмма ләкин һеҙ табын башҡорты, беҙҙең Ҡатай ерендә йәшәйһегеҙ. Рәхмәт һеҙгә. Искәндәр Ғазизов, сәхнәгә рәхим ит әле, Искәндәр. Искәндәр мына 10 ел үткәреп, Искәндәр быйыл беренсе мәртәбәгә килде. Ҡатайстандың халыҡ йырсыһы номинацияһына Искәндәр Ғазизов. Искәндәр Гүзәл Ситдиҡова һүҙҙәренә Рөстәм Ғиззәтуллин музыкаһына Белореттың Ҡатайстан тигән ер яҙҙы. Аны бөгөн тыңларбыҙ. Рәхмәт, Искәндәр. Нәркәс Сиражетдинова, мындамы? Нәркәс. Ҡатайстандың халыҡ йырсыһы Нәркәс Сиражетдинова. Нәркәстә мына 10 ел үткәс беҙгә килде. Инйәр Ҡатайы. Нәркәстең бөгөн премьера була Белореттың тигән ер менән. Рәхмәт. Достар, мына номинация бөттө. Сөнки 10 ел эсендә мына беҙ үҙебеҙҙең кемдәр беҙгә оргкомитетҡа мөрәжәғәт итте, барыһына номинация әшө рәхмәт хаттары күп буланда. Һәм рөхсәт итегеҙ Мәдәниәт министрлығының рәхмәт хатын выразить искреннее благодарность руководителю Краеведского Сельминского многофункционального клуба Рамзие Каримовне Мамедовой. Рамзия апай мындамы? За большой вклад в развлечение, изучение, популяризация истории родного края. Рамзия апай құтлайбы. Шулай ук Сермендан Динара Насимовна Исенбаева. Башқұртстан Республикасының рәхмәт хатымы Мәдәниәт министры Динара Насимовна құтлайбы. Сермен Мәдәниәт бүлегенең етәксеһе. Ялалетдинова Зульфия Раисовна, мындамы? За большой вклад в развитие искусства и культуры Башқұртстана. Тоже мына беҙҙең бик актив әүҙем кеше. Рәхмәт һеҙгә. Грязных Саша Брониславович. Грязных мына беҙҙең татлы Ҡатай дип әйтергә була. Сөнки 21-дә группаһында эшләй. Мына беҙ аны ҡотлай. Ул беҙҙең звукорежиссер. Рөхсәт итегеҙ Башҡортостан Республикаһының Мәдәниәт министрлығының почет грамотаһын бүләкләргә Салихова Дилара Радиф ҡыҙын Башҡортостан Республикаһы мәҙәниәт өлкәһендә күп йылдар намыҫлы эшләгән өсөн Салихова Дилара, Инйәр ҡасабаһы, бында бармы, юҡмы? Дилара күп йылдар Сермәндә эшләне, үҙе тамыры менән саҡмағош буһала, ул беҙҙең башҡорт ҡыҙы Инйәрҙә музыка мәктәбендә эшләй. Һеҙҙе почет грамотаһын ҡотлайбыҙ. Дурахмет. Уважаемые гости, благодарим вас за ваши теплые поздравления и просим вас пройти на свои места. Қадірлі достар, рахмат һүҙҙәре хатты Мамедов Азиз Ахмедулы мындамы? Әйҙәгеҙ яҡындағы сәхнәгә. Бында. Алҡыштар менән ҡаршылайыҡ. Шундай уҡ рахмат һүҙҙәре Низаметдинов Илшат Фидаисовна. Хөрмәтле ҡунаҡтар, һаумыһығыҙ, хөрмәтле Ернәтовна, Андрей Иванович, Раисович, һәм дә ошо байрамда ҡатнашыусылар. Мына ниһайәт 10 йыл дәүерендә үткән байрамдың мына юбилейлы байрамға кисәһенә килеп еттек. Ысынлап та ошо арала, ошо 10 йыл араһында күпме йәштәр берләште, күпме ололар йәштәрҙе үҙҙәренең һәләттәренә өйрәттеләр. Һәм дә күпме районда Ҡатай ырыуы, мин Ҡатаймын тигән кешеләр үҙҙәренең күкрәктәрен һуғып. Шуға күрә һеҙҙе ошо оло байрам менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә уңыштар, бөгөнгө ярыштарҙа һеҙгә уңыштар теләйем. Рөхсәт итегеҙ. Башҡорт халҡының иң ҙур наградаһы Алда Нурсас халҡына тигән медал менән Әхмәтшин Зинав Зиннуровын Президиум тарафынан Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайының һәм дә башҡарма комитеты тарафынан башҡорттарының ҡоролтайының
почет грамоталары менен, рәхмәт хаттары менен Башкорт тарихи елы эстиктәрендә үткәрелгән 10-нчы Катай ыруы яшьләре йыйынын югары кимәлдә оештырганы башкорт халкы тарихын һәм тамырларын төргедәү һәм өйрәнү яһәтеннән бөтен дөнья башкортлар кылтайы уры рәхмәтен белдерә. Илдар Шарипов Шулык рәхмәт хаты менән Регина Алтынбаева Шулык рәхмәт хаты менән Аитбай Аюпов Ренат Гайсин Галим Хайринуров Рөхсәт итегез. Бөтен дөнья башкортлары курултайының баш президиум тарафы менән һәм дә башкарма комитеты тарафынан башкорт халкының Бөтен дөнья башкортлары курултайының иң зур наградаһы Катай ыруының инәһенә, әсәһенә Юмадилова Тәнзилә Гумар кызына тапшырыла. Зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Сәхнә бөтенлегендә бөтен дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзаһы Хәлил Рәхмәтуллин булды. Идел башы мәдәниятен күрһәтүдә актив. Зур рәхмәт. Безнең оештыручы кызлар әзрәк иртәгә баштары сак кына инде киткән. Гафу итегез, менә монда безнең тагын номинациялар калды. Сәхнәлә Гүзәл Сидикова, Гүзәл Рамазановна, монда мо баягы күргән идем. Рәхим итегез. Гүзәл Рамазанова монда бу килегез сәхнәгә. Гүзәл апай. Гүзәл апай килгәнсе Hürmetli dostlar, bizim buna Katay'a Kakalacıya nominasya bugün birdik evet. Biz bir yıl aldan elip Sultan Ağay'ma hüleşkeydik. O şu nominasyonu Sultan Mujavirişke biz biriga teyişini o şu nominasyonu. Hem olu hürmetle Sultan Ağay'dan ulları mı kızları mı mında bu rahimetiga sahnega. Bu nominasya bizim Sultan Ağay Mujaviriş'in yaktık ihtiyaligine tiyatıla. Tuğanları var mı? Rahimetiga. Рәхмәт, sizin күңелдән Солтан Ағадан яқты ихтәлігіне Фариха Валиуллина, біздің Рысықай ауылынан Фариха апай, Белорет қаласында эшләй, Фариха апай, біздің ошо мына бар сараларда бірге катнаша. Фариха апай біздің ең әудем хәбәрсе деген номинация. Зур рәхмәт Фариха апай һеҙгә. Фариха апай. Лира Абузбаева, біздің Лира Абузбаева мында Мысырмында. Лира Абузбаева біздің һаулык һаклау өлкәһендә ковид-19 эшләгән сараларда мына бик әүдем катнашты. Шуңа Лира апай һеҙгә без номинация бирәбез. Тоже мына шул здравоохранение дигән номинация. Һаулык һаклау номинация. Лира апай һеҙгә алкыштар. Лиана Сагадатова мындамы? Мына ул да безнең һаулык һаклау номинацияһының еңеүсеһе. Лиана Сагадатова. Шулай ук Маулид Каримов, безнең Үткәл авылынан, Үткәл Идел Катайы, Маулид агай мына шигырь язды. Нәркәс Сираждинның йырына, аның юлларына Катай йыры дигән шигырь язды. Зур рәхмәт Маулид агай. Һәм мына
Белорет районы Қазыш ауылынан Бибинур Акзамова, мындаму, Бибинур апай. Бибинур апай мындаму рахметіге сөңке мына Бибинур апай біздің Мәрген Оқсы Мырзағұл батырында харық қойып, бізді хайланы зор рахмат етіге ашауығы дүсін. Гүзел Рамазановна, Гүзел Сидикова мында көрінмеймі. Рахмат Бибинур апай. Рахмат хаты менен Шагалин Раис Хадисұлы бүләкләнә. Біздің әудем, общественник, ярдамчы, Пуловтағы. Шагал, рахмет. Нажия Дениславовна, идите, аударышқа начинаем. Все, друзья, теперь настает спортивное мероприятие. Пожалуйста, все идем вон на ту площадку. Сейчас начинаем. Хатайса Кураш, аударыш. Уважаемые друзья, все идем вот сюда, на площадку. Сейчас будем показывать батыры своей силы. Айда, говорит, на аударыш. Вы где? Подожди, а? Чуть подальше. Чуть подальше, мен қайда кеттім шунда. Кто кого свалит? Давай, Алмаз, давай. Алмаз, давай. Она желает. Видео снимай, давай. Алмаз, атыңды қыл, бұлттар, Алмаз. Штема. Красиво. Самир. Атай, мен келдім. Активнее, давай. Аяғын көтерді, аттарын алып.
Ayağın. Yamil ayağın. Это трофей. Не, катнашмайсыздар. За участие. Балим. Шут. Давай. Опа. Молодец. Сухай, контроль. Ну. Молодец. Привет, пардон, привет. Başladı. Evet, başladı. Atını yürüt. Ayağına. Atını kardeş gördü Türkçe'de. Hadi. Все, bitti. Все. Ayağın. Во. Давай. Перекидывай. Sesine yapıştım. Balağından tut, balağından. Минута, последняя минута пошла. Давай. Давай. Так, все, время вышло. Полтора минуты. Самир, интересно? Ayağından. Atakta. Давай. Tut, ayağını tut. Sus. Зачем? Kim aldarak düştü lan orası yerge. Emil hungarak. Давай. Расукай. Хуяй. Бишенцы Халдар Европа парламентінің фестивалі үлкен чемпионы бола. Футбол мектебінде сасайды. Балалар сасайды. Диğer футбол Al udunu al. İlfat udunu al. Давай. Молодец. Все. Нормально. Ильфат взял. Россия был чемпион. Чемпион России.
Ну все, давайте, братцы. Bir, iki, başlandı üçün zorluğa, iki konvoy yigiti. Şavalara. Olmaz, öyle olmaz. Hürmetli dostlar, soğan. Umursa paylaştırılın, Hatay Köresi'nin çempionu, Uzun Akber'den İrfan Nazırbayev. Ad qadınğan Medeniyet Xizmetkeri İşmulla Dilmuhamedov bәйгеһендә Grand Prix ялаусы, жюри рәисе Мөхәммәд Усман улы Тулебаевка бирелә. Ассаламу алейкум, Катайдар, рулдаштар. Безнең байрамыбыз мөбарәк булсын. Алхамдулилла, шөкер. Аллаһ Тәгалә безгә матур көндәр биреп тора менә. Күрмәгәндәрдә хагынган туганнарыбызны күрешеп, матур дип ял итәбез. Шунда ярыштар алабыз. Шул ук вакытта без ошо беренче тапкыр ошо үзебезнең район кимәлендә Заир Исмаиловка арналган Курай конкурсы бәйгеһе игълан иткәне катнаштылар. Әлхәмдулилла, шөкер. Өфөнән килделәр, башка районнардан килделәр. Курай конкурслары нигә гәрһен елда ла үткәреп торырга язган. Амин. 12 яшькә тиклем катнашучылар арасында еңүчеләрне һәм номинантларны бүләкләү өчен сәхнәгә Белорета районы мәдәният идаралыгы начальнигы Ирик Рауил улы Исәнгужинды сакырабыз. Рәхим итегез. Мурат Магазов, Рузиль Мөлеков һәм Вилнур Фәхретдинов. Башкорт милли инструментта уйнауды үстерүгә һәм хаклауда номинацияны тапшырыр өчен сәхнәгә Иньяр балалар сәнгать мәктәбеннән Вилор Кулмөхәммәтовты һәм Асы мәдәният йортыннан Рафаэль Салиховты сакырабыз. Тиклем катнашучылар арасында еңүчеләрне билдәләп үтәйек. 3нче урын Арыслан Таипов, Сермен балалар сәнгать мәктәбе, җитәкчесе Галим Хайнуров. 2нче урын Рафаэль Фахриддинов, Иньяр балалар сәнгать мәктәбе, җитәкчесе Вилор Котлахметов. Калаһының балалар музыка мәктәбе, җитәкчесе Дамир Хасанов. Зур рәхмәт сезгә, Ирик Рауил улы.
13 яшьтән алып 16 яшькә тиклем катнашучылар арасында еңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнәгә Россия Федерациясының атказанган артисты, Башкортстан Республикасының халык артисты Рамил Мәүлид улы Гайзуллинды чакырабыз. Икенче урын Хаким Гыйльманов, Өфе каласының 5-нче балалар музыка мәктәбе җитәкчесе Айрат Карасов. Гафу итегез. Руслан Әйюпов, Белорет каласының балалар музыка мәктәбе җитәкчесе Дамир Хасанов. Беренче урын Алмаз Бикметов, Силәбе өлкәсе Аргаяш районы Бажикай авылы җитәкчесе Илһам Ягәфәров. Алмаз Бикметов. Зур рәхмәт Рамил Мәүлид улы һезгә. Балалар музыка мәктәбе Дамир Хасанов. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер безнең еңүчеләр сыгыш яһаячак. Рәхим итеп карагыз. Башкорт халык көйе Аргужа. Bayramdan bargıdılar. Hepinizin Başkurt halk büyüğü İman Dağ.
Келген қонақтар һәм ауылдаштар. Бүгін ертен Сермен күп тармаклы мәдәният йортында ябык рәвештә Катай Һылыукай бәйгеһе булып үтте. Сәхнәлә иң һылыулардан һылыу Катай кызлары үзләренең талантларын күрһәтеп үттеләр. Әйдәгез әле, көчле алкыштар менән һылыу кызларыбызны үзләрен сәхнәбезнең түренә сакырайык әле. Рәхим итегез, кызлар. Матур сараның жюри агзалары менән таныштырырга рөхсәт итегез. Башкортстан Республикаһының атказанган артисты Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының актеры, режиссеры һәм безнең якташыбыз Фиргать Рамил улы Гарипов. Башкортстан Республикаһының Дәүләт йыелышы Корылтай депутаты, Республикаһының Язучылар союзы рәисе Зәки Арыслан улы Әлибаев. Рәсәй Федерацияһының атказанган һәм Башкортстан Республикаһының халык артисты, курайсы, дирижер Рамил Мәүлид улы Гайзуллин. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының әдәбият бүлеге баш мөхәррире, атказанган мәдәният хезмәткәре Динара Салават кызы Каюмова. Башкортстан Республикаһы атказанган мәдәният хезмәткәре Зәлифә Әхмәди кызы Әгләмова. Башкортстан Республикаһы Фәндәр академияһы өлкән гыйльми хезмәткәре, филология фәннәре докторы Луиза Хәмзә кызы Сәмситова. Республика халык иҗады үзгән баш белгесе Әлия Алик кызы Әмикәсова. Тамашасыз арыкмаһын, минуттарыгыз йетә. Рәхим итегез, гүзәл кызлар, сәхнәбез һезне көтә. Һезнең өсөн безнең һылыукайларыбыз үзләренең визит карточкаларын тәкъдим итәләр. Ишетәһегезме?
Был Каран елгahı şişmelerinin sıltırağı. İşitehegizmi? Был taşahtı urman kuşlarının hayrağı. Bulardan barıhında min Aznala oğlu kızı Mulagala ve güzel alıp girdim. Mine 18 yaş. Min belki saktan ok asem kök okutusu bulara haylandım. Hemelege günde Bilaret Pedagogika Koleji'nde bilim alam. İlimde, yerimde, halkımda, kilesektenin de yazmış köte. İl yazmışı, beden yazmış diyorlar. Bu makal menen doluhansı kilişen. Şunun için de ayat, matur kilesek için tırışıp oku, dürüst maksatlar koyu. Üçüncü urunda yalosu Kalimulina Nazgül, Kayıda Bayanı. Бишинчи Катай Ырова яштары байрамында Катай халавы конкурсында икенчи урын ялоусыһы Валеева Айгүзәл. Alkışlar. Birinci urunda kim yağlandı uylaydı? Murzin Altınay. Balakatay bayanı. Қазір енді ең толқындырғыз момент келіп те Гран-при. Магазова Әдилә Серменовна. Alkışlar, dostlar, alkışlar. Hayırlı gün, kaderli yoldaşlar, nabeleri, Hatay, havuzları, türlü rayonlardan, türlü tübeklerden hem bu bilimse Bilaret rayonundan kirgen kızlardı. Gördük, onların her bir savaşı, her bir sahnelerge bulgan savaşlar ilk giderlik buldu. Artamanda şunday, bizim kızlarga hoklanıp, Hüzler tunmahan, hüzler bitmeyen. Her vakit bizden Hatay kızları şulay matur hem ilk giderlik hılı bulunlar. Зур рахмет сізге, хылдардың да хылдары. Тағын да алқыштар, достар. Магазова Әдилә. Сырман, сырман! Күйәген болдың, берді ғыл. Нилдей генә халықты қабул етмәнем. Ауыр йылдарда, 35-32-ләрдә bir кешене лә юкка әрәм итмәнем. Горурланам, һинең тыуган яктарым. Аттай әзәмә ҙур рәхмәтлемен. Ул фәкеренә еткәс аңлап етәбез. Ниндәй бәхетле дөньяла үскәнбез. Ниндәй бәхетле дөньяла үскәнбез. Яманда, яманда, Башкортстанның атқаданған артисі Раил Өметбаев. Оның сырада яру яшьләре байрамы исеменнән рәхмәт хатымынан бүләкләнә. Рахмәт. Уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт сезгә. Сәхнәдә Елбердәк этно-рок төркеме.
başkurtuz, ses katır başyurdum, isim almaz başkurtum. Kaldım gelege bu habir, iri yüreğe bu habir. Alda gider başkurtuz, ses katır başyurdum, isim almaz başkurtum. Ayrılgan kanatları, kanatlardı kayırral. Ayrılmaz afsarı bir geler. Ayrılmaz bu kala sebepleri. Kanatlardı kayırral. Ayrılmaz sebepleri. Alın kızları bir de. Настоящий Катайлар хама. Зур рахмат Райсырайшқа ойыштырған өсін, ұшындай зур байрам ойыштырғаның өсін, әсін көңілден, хене туған күнің мұнан іші қотлай. Райсырайш Катай. Катай малай. Хене іші туған күнің мұнан қотлай. Менің ойлауымса мұнда енді бүгін хеңегіна төгіл барлық келген қонақтарға айтканда мұнда біле хама Катайларына төгіл башқарулар да көп. Көп бая ешіттім. Райнис бізді Катай деп айтыра құшты, так мен Катай түгілді. Ну ладно, Райниске айтты, шына ұпкалемехінісін қайтқас өзіміздің айтып айтырып өттін. Яра, сақырымыз, все нормально. Зор рахмат кімдер, бұны организатор, ойыштырушыларға, бізге, сәйісірушілерге, бүтінлері рахматынды қараш. Хәзірлі байрам мұна менің ойлауымса, бүгін енді мұнда бәқіт түні. Әйді кедер шол ерді біргелашып, ескел сүріп, ерлашып ала. Байындар ай-фай ақ екен.
Haydi birgelешip yapayız. Самый крутой подтанцовка команда. Bayındары ay ağ iken, düğümünden dolu sağ iken, bayındardan yaktı nuru tahma. Birgeliyiz. Bayındары ay düğümünden, bayındardan yaktı nuru tahma. Kol bir takip günü, yoklama yemin yoklama. Yılgın ayda basıp beydi yol oldurma. Ne bakırsın ayda. Örüğün yine katay, isteminde altın bay. Bayda iliden doktora, aklına bir makbule. Bayda iliden doktora, aklına bir makbule. Bayılıkları kukural, yerinin ortağı. Halkımında kupten yaşayıp otayraylı örüğün. Halkımında kupten yaşayıp otayraylı örüğün. Aygır bulgan olmadı, Turay'la oynagan. Başkırtlar onun menen, ireklikке yol algan. Başkırtlar onun menen, ireklikke yol algan. Tuğan yerin yaratgan, tanıslıkta yuragan. Örüğün inger katay, hakla onu altın bay. Örüğün inger katay, hakla onu altın bay. Yine menen hoppanam, örüğün aylı katay. Akıl zikir fensahim, Allah dağlanan boğan. Akıl zikir fensahim, Allah dağlanan boğan. Doğan kadın ulan. Өзі біздің Башқұртстан турында yazған жерімді тағы. Жерлі бізді епсі қайтып кетеміз. Kişinin tuğan yeri var, dağlarda
күнлерде тазалық, бақыт, ұзын ғұмыр пенсионерлардың пенсиясы артып тұрсын. Һәм сіз ауырмаң. Келесі ұшырашуға шықын. Сау болыңыз.